Amah i kicinna hi. Amah loin kicing kei, amah loin tangtung kei. Amah loin na zukhum kenteh, amah loin na lungdamna tangtung kenteh, amah loin na nuntakna, nuntakna cingtak hi kenteh. Topa in tuni tak hunin amah tawh lamton khawm thei dingin ei hih lai-a kikhawm Zomite le mun tuamtuama a na ngai Zomite khempeuh Pa Pasian thupha i tungah hong tung ta hen. Thu ngen ni. Pa Pasian, lamtawn tungah hong tonpih hi ci-a la phuakin a phuak bangin nuntakna tui hong phulsak, manna tawh hong vak, gamkeu laka zong sabuai hong lui Topa aw, tuni-in ah nang kong bia uh hi. Nangma tungah lungdam hong ko-in, nang bang Pasian kong neih manun lungdam hong ko-in, nangma tawh lamton khawm, nangma tawh zin khawm, nangma tawh vai nei khawm, nangma tawh giak khawm hi dingin ka omna uh, ka tenna uh, ka zinna uh gam khempeuh ah nangman thupha hong pia ta in. Topa aw, nangma hehpihna thu kigen, tuni tak hun a kigen ko a dingin a thakin Kha Siangtho in ka hai hong dimlepsakin ka lu sathau hong nipsak ta in. Jesu minin na kiangah kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Tuni takin ah ei biakinn a zuan thei teng hi ta lehang, biakinn i zut theih loh hangin ah inn ciat panin ah Ustream panin a na en u le nau sanggamte zongin ah tuipi gal leitung mun khempeuh panin ah online tawh a na en ei mimal khat ciat a dingin a nungta Pasian kammal limci takin ah hong vak i siapa tungah nakpi takin ah a lungdam ko hang a, amah a zang Topa min zong i phat phat lai hi. Topa min thang ta hen. Tu-in ah thuzaksak ding pawlkhat a om leh